Kuu kuşları durgundular Komradın bir gölündä, angısı bulunêr kasabanın yukarkı tarafında. Ne zaman onnar peydalandılar, halizdän diil belli. Nedän sora onnarda peydalandı edi küçük kuu kuşları. O üzerä, ani kuraklık, bu yıl göl çeketti kurumaa, kuu kuşları lääzımdılar arasınnar kendilerinä başka er durgunmak için. Aftanın bitkisindä kaçkın kuşları gördü Komrat kasabasının yaşayanı Nikolay Kirçoglu, angısı da kabletti onnarı kendi evindä. Ну, утром часиков в 7 я уже собирался ехать на работу. Как раз сажусь в машину. Смотрю, лебеди спереди ворот проходят. У меня как ворот нет дома. Смотрю, лебеди, смотрю, детёныши. Cuma günü yakın saat 7-dä sabaylän bän toplanardım işä gitmää, da gördüm kuu kuşlarını. Küçüklär hiç gezämärdilär. Bän koydum onnarı dam içinä. Nedän sora telefon açtım Valeriy Meteogluya, da cumartesi günü götürdük onnarı. Onnar bulundular ilk tringta. И охотобщество, все собрались, там сколько нас было, и отвезли их на озеро, отпустили. Они находились на первом тынке. Они там находились, потом рядом есть маленькое озеро, они туда перешли. Nicä nişannadı Komrat dolayın avcısı Valeriy Meteoglu, o taa iki avcıylan geldilär kuu kuşların kurtarıcısına da götürdülär onnarı Komrat kasabasının gölünä. Bölä durum ilk sıra oldu Komratta, annattı Valeriy Meteoglu. Ну, в этом году первый раз. Ne kadar vakıt bän çalışêrım toplumda, bölä durumnan ilk sıra karşı geleriz. Da çorbacılıında biz birkaç sıra yardım ettik yaban keçilerinä. Kimisi tellerin içindä dolaşmıştı, başka situaţiyalar da oldular. Только так. Büünkü günnär kurtarılmış küçük kuu kuşları sade tüülendilär. Onnar taa uçamêêrlar. Valeriy Meteoglu düşüner, ani kurtarılmış kuşlar büüklärlän barabar var nasıl kalsınnar kışlamaa göldä, nereyi onnarı kolverdilär. Kuu kuşları taa ileri dä vardı, kışladılar Komrat kasabasının gölündä. Yardımcı oldu onnara insan. Polina Barbova, Elena Radkoglu, Vyaçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär.